Gwrando. Rydych chi'n gwrando ar Wplab21d yn noddi'r 21d sydd wedi cael ei noddi gan gweidlyn yn fy nhrwyn, cynrychiadau gweidlyn yn fy nhrwyn a goddefgarwch cyfyngedig. Dyna noddwyr heddi. Heno rydyn ni'n mynd i wrando ar LPs newydd a brynwyd yng Nghaerffili dros y penwythnos diwethaf. Ni'n mynd i ddechrau tra bod i'n sortio mas fy ngwaeledd. Dyna fe, dyna fy ngwaeledd. Nid saws HP sauce tomato yw e, ond yn hytrach gwaed go iawn. Ydw rwy'n dioddau. Ochr un. Byddai'n ffonio fy ffrind Hefin Caradog. Nid heno. Dyw Hef ddim ar gael heno. Dydy e ddim ar gael heno. Mae Hef yn brysur heno. Efallai fod e'n chwarae sboncen. Efallai fod e'n chwarae pŵl. Wps a days, mae'r trwyn yn rhydd a beth a welir yma, ond tystiolaeth. Tystiolaeth o drwyn gweidlyd. Dyma ni, mae Wplab21d yn mynd i Lydaw. Ar y cwch i Lydreneg, pan oedd Mr Pwtsiog, 13 mlwydd oed a syrthodd e mewn cariad gyda merch. Enw'r ferch oedd Marie-Noël Mazet. Gadewch ni wrando ar ddiwylliant Lydreneg, Les Nevins et Marie-Noël Mazet. Hafi, dere i glywed Wplab21d bebe. Dyw Hafi ddim yn dod. And now, children, a story for everybody, brought up bilingually, trilingually. My story hon and sôn. This story talks about this story is describing les lauréats pour plaisir. Maintenant, je m'appelle Wrth gwrs, o'n i chwarae fe'r speed anghywir, o'n i'n meddwl pa mor hyfryd oedd e'n swnio. Gadewch ni'n glywed e ar y speed cywir. 33 a 3 RPM. Wrth gwrs. Really cool, actually, Hef. Gwych. Diolch am ddod yn Hef. Apply direct pressure.
Reit, yn anffodus, dwi wedi chwythu fy rhywun eto. A dwi wedi gwneud y was, gan bod fi ddim yn canolbwyntio. Felly, diolchef, mae hwnna'n swnio ardderchol. Gyda Alan Stifel a is, y gan is, sef amrywiolion a'r themau gwerinol, gwers cur is ac yn bielm irmsg a trefniad Stifel. A mae hwnna teimged I Jef a'r penfen. Improvisation, byrfyfyr, da iawn, byrfyfyr, wedi treulio ar chwedl y dref is yn Hirnas Cornawel. Yn Amorica. Llam siarad a dal yn rhywun, ond mae rai fi ddal yn rhywun. Mwy o gerddoriaeth felly. Ewn ni nôl at Alan, neu ewn ni at yr ail album? Ewn ni nôl at yr ail album. Da iawn, ddown ni nôl at Alan hefyd. Oherwydd, mae rai fi gwaddau gynnau ragfarn yn ei erbyn e. I had a prejudice against that. Just the name made me feel slightly, well, you know, in fashion, as we say in Welsh. OK, ni'n mynd I gael brec o recordiau brynwyd yn Nghaerffili dros penwythnos. Dyma yr un ddangosys I ar Wplab diwetha, oedd e digwydd bod ni yn y gwmpas. Dwi'n caru'r grŵp yma, dwi ddim yn ei caru nhw chwaith. Maen nhw'n ar y wastad ar yr ymylon, ond wastad yn ddifyr iawn. Dwi'n mynd I roi B-side sydd ddim ar unrhyw albums, gan y rwyf yn berson sydd yn wastad yn gefnogol i'r hyn a elwyr yn Dan Gi. Felly, ffwrdd ni gyda 96.8 yw enw hon. Na I roi clawd I chi fyna nawr, cyn I ni clywed. A mae hwn yn arfianedd o 45 troelliad y funud. Dyma China Crisis. Trof ymlaen yw. Trof ymlaen. A ni'n mynd I... ma ni. Let's go. Gawn ni CD wedyn. Sophisticated, another enw. Sophisticated, another enw. Sy'n ni'n gallu cael hit a radio Cymru yn canu I hon. Iaswn ni yn gallu cael hit yn canu I hon. Dyma'r gytgan o'r enw Sophisticated ydw I. Peidiwch edrych ar fy ngwyneb I. Pam dwi'n neud hwn? Na I ddweud wrthych chi pam. Dwi'n neud hwn oherwydd bod fy hymdogion yn meddwl bod byd wedi mynd o'i go. Dwi'n dweud wrth fy nghymydog sydd wedi stopio addysgu. Rwy'n uniaethu a thi. Rwy'n gallu uniaethu a thi. Rwy'n gallu uniaethu a thi. Rwy'n gallu uniaethu a thi. Sophisticated, gerddoriaeth Alan Stifel yn creu ar delyn geltaeth yr un peth am I.
fuzzy, sophisticated, dyna ydw i, yn mynnu creu hedrefnu, a meddwl y gorau o bobl sy'n anghytuno am I rwy'n angen. Dyna fy ail diffiniad o angen. Beth sydd eisiau ni yw stopio meddwl wrth greu a chreu ta beth a gweld a dar to ac I magna back erasure ar y gyset ond dwi ddim wedi estyn y glanhawr caset bydd dim casetiau heno. OK, dwi'n meddwl bod ni wedi cael y gorau o China Crisis fyna. O'n i'n meddwl bod y gan na'n well, mae'n rhaid I gyfadde. Mae'n swnio fel rhywbeth fysech chi'n ei chwarae ar Radio Cymru fel cerddoriaeth gefndir. Felly, falle, ddylwn ni fynd nôl at Alan Stifel. Ond na, nawn ni gadw Alan Stifel at gael sgwrs gyda Hefin ar y ffôn. Nawr te, pwy allai ffonio? Oes gen I ffôn fan hyn nawr? Oes gen I ffôn? Nag oes. Oes gen I ddim ffôn. Beth sydd wedi digwydd ers I fi siarad efo chi diwetha? Wel, es I weld Thomas William. Nes I ddim cyffwrdd Thomas William gan fod gen i'r annwyd a gweidlu. Thomas William yn 5 diwrnod oed erbyn hyn. 5 niwrnod oed. Dyma ail gan China Crisis, tra bod fi'n troi'r CD mlaen. Dyma gan o'r enw dwi wedi drysu'n llwyr nawr. Wel na chi ddigon o hwnna. Mae Hef siwr fod yn dweud, Hyw, chwaraeus ti'r sothach yna yn lle gwrando ar Alan Stifel. Dwi'n mynd I roi Alan Stifel nôl mlaen. Dyma ail gan Alan Stifel. Sef Marf Podcast Calleg.
Wel, hef, gai jyst dweud, oedd hwnna yn hollol anhygoel. Mae hwnna wedi fy lloni a fy llawenhau. Oedd hwnna yn wych. Dwi'n mor ddiolchgar. Chi'n mynd cael ragor, cos mae angen gwerthfawrogi hwnna fesul tipyn bach. Mae hwnna yn hef Caradog, os wyt ti'n gwrando, a dwi'n gwybod dy fod ti, dan fo'n neges a dweud, doeddwn i chwaith ddim yn sylweddoli pa mor wych oedd yr album yma. Mae'r album yma yn hollol, hyd yn hyn, y ddwy gan, neu'r ddau ddarn byrfyfyr, yn anhygoel. Ond dwi wedi dewis CD, dwi'n gwybod pa un ydw, dwi'n gwybod nawr, dwi'n newydd gael cip edrychiad a honna fe, dyma'n juggernaut, dwi ddim yn gwybod pa rif, Frank Marino, efallai y gwrthwyneb llwyr i Alan Stifel, ond yn cwrdd mor bell oddi ar ei gilydd o ran traddodiad, nid o ran dawn, mae'r ddau yr un mor ddawnus ac arloesol, dwi'n siŵr. So Frank, Alan, mor bell oddi wrth ei gilydd, maen nhw'n cwrdd yr ochr arall. Dyma fe, pa gan hoffech chi? Dwed rif wrtha fi, Hef, dwed rif wrtha fi. Hef, dwed rif wrtha fi. Pa rif ti eisiau, Hef? Hef, Hefyd. Pa rif? Dwed rif, a gewn ni weld os ti'n iawn. Frank Marino a Mahogany Rush, ond erbyn hyn oedd Mahogany Rush wedi gorffen. Dwi'n gwasgu'r botwm lle mae fan hyn. JVC, dwi ddim yn mynd i gael rif un, na, dwi ddim yn mynd i gael rif un, gallai ddim sicrhau hyn. Reit, barod, dwi'n gwasgu botymau, dyma'r dystiolaeth, dwi'n mynd edrych wrth gwrs, mae popeth ar hap, os mae dyna'r gair. Dwi eisiau bachan o rhywbein sydd wedi wneud, does dim gair Cymraeg am random i ffonio Wplab21d hefyd. Awdur yw e, maddeuwch i mi, dwi wedi anghofio ei enw. Ond dyma ni'n barod i fynd gyda, os yna ni symud yr hancus gweidlyd, dyma ni ffwrdd ni a Beibl, gewn ni'r Beibl nes ymlaen, peidiwch â phoeni. Ffwrdd ni. Hello, Harvey! Mae Harvey yna hefyd. Come on in, come on.
Hello, you. Frank Marino, o'r album Juggernaut. Maybe it's time. 1981, tair na feirniadaeth am Frank. Mi bydde fe'n dweud, mae e'n mynd mlaen. Ond mae'n deg I ddweud, dwi'n caru Frank. O'n i'n hoffi o'r blaen, dwi'n nawr yn caru gan fod y dyn yn llawn hygrededd. A mae Frank yn dweud pethau yn onest. So, sorry Frank, mae'n I adael ti nawr, cos mae rhaglen yma yn para 35 munud yn mwyaf swm. So, mae'n 24 nawr, croeso I Wplab21d. Os ydych chi'n ymuno â ni'n hwyr, Sean Dworkin, ble wyt ti? Where are you, Sean? You're a Florida guy. You've given up on me, mate. I'm going to try and teach you some Welsh if you tune in. You can tune in to Alan Steve L, the Brittany folk hero who speaks Breton, which is similar to Welsh. And I'm going to get a guy on the phone to explain in what ways it's similar. Felly mae hwn yn addysgiadol, bobl. Felly dwi'n mynd I ddysgu rhywbeth oherwydd dwi wedi sylweddoli. Dwi bach yn dwp. A dwi ddim ofn gyfadde hynny. Dwi wedi rhoi record ma nawr. Yr ail record brynwyd yn Nghaerffili yn y farchnad. A dwi'n newydd gofio, mae yna CD sydd wedi syrthio allan o'r bag, a mae dal yn y car. Rhoddodd y ddynes, dwi'n anghofio ei henw hi, y CD I mi am ddim fel anreg nadolig. Oedd y CD werth £4.95, neu ddweud chi beth oedd pan ffeindiau yn y car a dod ag I chwarae ar Wplab. Artist nad oeddwn I wedi chlywed o blaen, ond I bai. Heblaw am y ffaith bod I wedi canu mewn band indie o America yn yr 80au hwyr. Ond o'n I heb glywed ei gyrfa unigol. Na I ddweud wrthych chi pwy oedd hi. Na, dyfalwch pwy oedd hi. Band. Na I llai y ddynes o Lone Justice, neu y ddynes o 10,000 Maniacs, neu y ddynes o Sixpence, None the Richer. Kiss Me. Dwi'n caru'r album Sixpence None the Richer. Mae'n fantastic album. We have forgotten. Anyway, dyma'r album Brynesi. Sa'n mynd I siarad rhyw lawer nawr, dwi eisiau mynd I chwarae fe. Na I ddangos y clawr I chi. Dyfalwch beth yw e. Mae'n ysglein anorfod ar hwn. It's Van Halen. No, nid Van Halen yw e. Unwaith eto, artist sydd yn gitarydd, ond mae yna fwy o allweddellau ar hwn. O'n I heb glywed hwn yn iawn pan ddath mas am wybyddes I oherwydd roedd yn llawer I trendy yn y flwyddyn ddath mas. Pryd dath mas yw? 1981. Wel, a dyma, na I ddim dweud wrthych chi pwy yw'r artist, ond mae'n gitarydd, ond mae'n siŵr o fod lot o allweddellau ar hwn. Dyma'r gan gyntaf, Prelude. Aros gan I ddechrau botwm. Sorry, dyw'r links ddim mor slinky a ddylen nhw, na. Links ddim mor slinky a ddylen nhw fod. Dwi'n ymddeherio am hynny. Sean Dwarf. Boes bach, beth sy'n bod...
O, boys bach, beth yw'r album yma? Maen nhw wedi gwerthu rhywbeth sydd yn craclo. Dim ots, gawn ni glywed i. Wel, os nag ych chi'n gwybod, nawr, na i ddweud wrthych chi, Anthony Phillips, eitha yr alawon yn swnio fel petai nhw wedi dod o album cynta unigol Mike Rutherford o'r band Genesis, a digwydd bod fori rydw i'n gweithio mewn lle mae yna foi wedi cael ei benblwydd heddi. Enw boi yw Hugh Rees. Hi Hugh, not off. A nes i addo a byswn i'n danfon record. Unrhyw record oedd gennau 2 gopi ohonyn nhw, byswn i'n danfon y llall iddo fe fel anreg penblwydd hwyr iddo fe y bori, a mae e'n mynd i gael ail album unigol Mike Rutherford, lle mae Mike Rutherford yn canu. Nawr, mae'n demtasiwn i fi, sgynnau'n copio ger llaw nawr, so na i anghofio, ond falle gawn ni efori i ni jyst gael myfyrio hynny. Ond dyna, dwi'n edrych mlaen at glywed gweddill hwnna. Ddim yn rhy anhebyg i China Crisis mewn ffordd, a dwi'n siŵr bod y bands mae i gyd wedi dylanwadu i gilydd wrth iddyn nhw dyfu fyny, ynde, artistiaid. Nawr te, hyfryd, mae yn agosau at 32 munud ar Wplab, felly mae'n gymwys ac yn briodol ac yn gywir i ni gael darlleniad. Dwi'n bersonol yn gweld e'n orfodol ac o fydd mawr. So dyma'r salmau, a mae'r salmau, gyreiddo ni salm 114, os dwi'n cofio'n iawn. Dyna lle, dechreuon ni ar 112, ond doedd y sain yn mynd gweithio. So, eithon ni 113, 114, a nawr dyma 115. Nid i ni o arglwydd, nid i ni, ond eith enw dy hun, rho ogoniant, mwyn dy gariad a ffyddlondeb. Pam yma'r cenhedloedd yn dweud, ple mae ei Duw? Y mae ein Duw ni yn y nefoedd. Fe wna beth bynnag a ddymuno. Arian ac air yw ei delwau hwy, ac wedi ei gwneud a dwylo dynol. Fe mae ganddynt enau nad ydynt yn siarad, a llygaid nad ydynt yn gweld. Fe mae ganddynt glistiau nad ydynt yn clywed, a ffroenau
nad ydynt yn arogli. A mae ganddynt ddwylo nad ydynt yn teimlo, a thraed nad ydynt yn cerdded, ac ni ddaw sŵn o'i gyddfau. Fe mae ei gwneithurwyr yn mynd yn debyg iddynt, ac felly hefyd bob un sy'n ymddiried ynddynt. O Israel ymddirieda yn yr arglwydd, ef yw ei cymorth a'i tarian. O di Aron, ymddiriedwch yn yr arglwydd, ef yw ei cymorth a'i tarian. Chwi sy'n ofni'r arglwydd, ymddiriedwch yn yr arglwydd, ef yw ei cymorth a'i tarian. Mae'r arglwydd yn ei cofio ac yn ein bendithio. Fe fendithia di Israel, fe fendithia di Aron, fe fendithia rhai sy'n ofni'r arglwydd, y bychan a'r mawr fel ei gilydd. Bydded yr arglwydd yn eich amlhau, chwi a'ch plant hefyd. Bydded i chwi gael bendith gan yr arglwydd, a wnaeth nefoedd a deiar. Y nefoedd, eiddo'r arglwydd yw, ond fe roes y deiar i ddynol ryw. Nid yw'r meirw yn moliannu'r arglwydd, na'r holl rai sy'n mynd i lawr i dywelwch. Ond yr ydym ni'n bendithio'r arglwydd yn awr a hyd byth. Molwch yr arglwydd. Mae'r dystiolaeth fy mod i wedi gweidi fan hyn. Pa dystiolaeth sydd mewn fan hyn? Pa dystiolaeth sy'n mas fyna? Dwi'n mynd i wenu. Dwi'n gwenu digon. Diolch am wrando. Hwyl fawr bobl. Tan y tro nesa. Wplab21d. Bye bye! Diolch yn fawr, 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 diolch yn fawr.